Jadi, anak-anak de nakennai kewajiban lettu ballega. Tau jangeng lettu madising. Tau matinro lettu tandingan. Jadi, ko engka tau jama sempajang matinro terruni. Contoh, engka matu ko wenni matinroi. Pura massempajang Isya matinroi. Wenni pemeng nappa tandingan. Aja natasarai subuh, loro, asara, magaribi aja tasarai. Magaribi aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu mai pada bersyukur kepada Puang Allah Ta'ala, bahagia maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pasarinai, nassabari nato pada engka simaddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakae, de laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj. Pamagi-magi ahadireketta maneng tu pada mala bokong nengka pada ipake tuo salama lino akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta nengkaki lolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta saliwenna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang dimakasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj, iyako situasi yalewe to mateppe, mesti diyakini adanya. Nigi-nigi de natepperiwi peristiwa Isra wal Mi'raj, maka dia kafir. Nasaba magai mannessa-nessa natarangka Puang Allah Ta'ala ri lalenna Qurangnge. Itulah yang dibaca oleh biasa pengaji, pembawa suci, pembaca ayat suci Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi'abdihi laila." Nah, sekarang, "Subhanalladzi asra," masero mapaccing Puang Allah Ta'ala iya palalangengnge, bi'abdihi, atanna. Iyaro ko biasa idi ko makkedaki atanna, idi Ogie, idi ko makkeda hamba, bicara Ogina ata. Iyaro idi Ogie ko makkedaki ata, samanna matuna. Jadi, makkedai atanna yanu, contohnya. Nigi iyaro naseng atanna yanu. Samanna matuna engkalingero, yasengnge baca ata. Magi pale Puang Allah Ta'ala, de narampe asenna Nabitta kui. De nakkeda asra bi rasuli. Yaregi makkeda asra bi Muhammad. Iya pallalengnge Nabitta, iya pallalengnge surona, tapi makkedami asra bi abdihi, iya pallalengnge atanna. Ini perlu kita tahu. Magi na ata nataro Puang Allah Ta'ala, padahal iya riasengnge ata mariawa. Naiyakia meloi Puang Allah Ta'ala mappitangngi, makkeda itu riasengnge ata mariawa, iya engkai napakkeata selainna Puang Allah Ta'ala. Iya ko meki mite ata matanre angke'na, iyanaritu ata iya engkai napakkeata alena Puangnge. Iyanatu ata kaminang matanre angke'na menurut Puang Allah Ta'ala. Engka tau napuada waramparang. Ata matura iyatu. De najampangi sempajanna natama jama-jama. Pakena lellungi lino. De pamajang subuh, sibukni murusu balunna. De nassempajang subuh. Narapi lo, semangka degaga kewajibanna. Iyana yasengnge ata matura, nasaba magi napuatai selainna Puang Allah Ta'ala. Tania waramparang puatai tau, engka tau napuata bekku. Maladde ni masalah ko ri bekkuna. Maladde masalah ri ko ri tuo bekkuna, kalamanna napasala ini. Bahkan ibadahna napasala, yang penting cumi bekkuna. Iyana yasengnge napuata bekku. Engka to tau napuata wija. Ini semua. Narekko ko meloki mita isengnge ata matanre angke'na, ale malebbina Nabitta, nasaba magi napakkeakai alena Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya sangat teman-teman. Iyaro iyasengnge ata perlu tapaham. Iyasengnge ata punya keterbatasan. Iyasengnge ata, kita hanya bisa berencana, narekko tetti Puang Allah Ta'ala punnai, iya yaseng ata. Jadi, kita itu berencana ni, Pak, tetti Puang Allah Ta'ala punnai. Iya. Puraki mattaneng, maderri lisuni, rege-rege ise'na gawai. Lalu biasa makko iye, siwa kali. Biasa rencana makko, ternyata laingngi napole Puang Allah Ta'ala. Magi, makko memang ki yasengnge ata, to maddencana bawang Puang Allah Ta'ala punnai. Jadi, wedding dipastikan pada bali bolaku, napodangnga seng loni mappasangkili, akhirnya mau galutta, kada pura jana parita. Sesso naseng doang esso ko mappasangki. Alhamdulillah, cawe itu pegawai. Sebenarnya dari siminggu, utanai makkeda, saya mau ise'na galungnge. Nasaba iya ada kata, nala lento. Sebenarnya seddi ko malopi, nappa tu curu, isangki, ya, ya. Namun nasa itu bisa makkeda, galukku mo lo sangki, apa ini rita? Perlu baik. Jadi makkeda kaya, nappitanna kuasanna Puangnge, idi to ini tu maddencana, iya tu perlu, iya tu perlu. Iya tu penting, iya tu perlu. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng matoi. Iya. De nawedding dipastikangngi. Iya. Iya, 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 pagguruki, narekko engka melo mupagau, natanai tauwe, ingerangngi makkeda, insya Allah. Jadi, lo sappo, insya Allah, mega lo pasale. Betul, pura tanai, kede-kede lo sappo, nasappo melo mabbalu bembe. Makkedai sappona, akkedaki insya Allah, nasa, anu insya Allah, na bembe wakkedani pasayo. Anu insya Allah, kalau pasayo, bembe wakkedani. Makkedai sappona, ini. Sekalina lama ini, mana di pasayo, siuppo. Tapi cukup bembe na emosi. Asal urang tua bembe. Lepas mana bembe? Engkani lisu lari, leppang maccino ukuranna bolana sappona. Makkedai sappona, "Segemoni bembe, nasa insya Allah, degaga terala, taroi." Tapi makkedai insya Allah, leppang bembe. Makkedai sappona, "Asa makkedani, maka akkedani insya Allah, kuna pelo poni." Itu biasa itu mabbai mabbicara oli, makkeda kuna pelo Puangnge. Makanya itu ku makkeda insya Allah, dia ku makkeda kuna pelo Puangnge. Engka tu makkeda maderri, kuri kuna tauhid, kan? Engka tu jadi makkeda, kuri kuna tauhid, bahaya itu. Tapi ya, ya engka ustaz tertelepon, nakkeda kuri kuna tauhid, hati-hati. Ulangi lagi. Ya engka ustaz telepon, makkeda ustaz, ini matu perlu kagak sedia. Makkeda ustaz, kuri kuna tauhid, bahaya. Apalagi kan Sawi lessei. Sekali tadi mau itu, Pak Ustaz, dia kan mati poli. Kalau dia ada mulai angkat sawi. Makanya mata poli, masa-masa Pak Ustaz, itu kan sawi. Makanya dia tanya, kayak coba kalau tahu. Jadi, lesse-lesse. Makanya saya bilang, dia tidak ke mana, dia tidak apa, dia sawi. Makanya, insya Allah, kalau ini kurang. Ini penting. Apa mengerti? Tuli itu makna, makna. Allah Ta'ala beliau masih banyak kejadian. Wedding jaji pallawangetta, engka ro malaikat pura maddencana, de' naperlu pura de' nakejadian. Bahkan engka tau sipessuanni moto miloro, de' najaji. Magi? Itulah berarti bahwa kita ini punya keterbatasan. Ini wedding ini wedding. Makanya ini penting berdoa, millau ki Puang Allah Ta'ala. Itu melo jokka millau ki asalamakeng, tu melo masuk pole-pole millau ki asalamakeng, tama ki WC tu millau doang, tu tama ki matinro tu millau doang. Artinya apa? Perlunya tu millau doang nasaba Puang Allah Ta'ala bisa mani asalamakeng. Engka tu menerima ya. Anu itu millau doang bisa pokok. Ini keliru. Apa kan sialan orang bisa mupong, maka kayak ada yang paling penting mupong. Bisa mupong, maka ada mupong aja. Kayak di Bali, orang tak di paling kota. Ini keliru. Ya. Jadi, ya tidak ada sini untuk jadi teman mencari bawang, tentu itu Allah Ta'ala punya. Yang kedua, yasengnge ata, de'gaga punnatta punna maneng Puangnge. Makanya saya kagum, engka tau sogi pole maccurita, wih, wih, wih. Engka aga tinggi ro, engka ko ngaji. Nasengka naseng ko bolata, lopa tappulo, bolata naseng naseng tahu, pamasena ko. Ini kan bolaku, makanya ini bolata. Kata rasa galutta lebih 600 hekto. Itu kira-kira 5 tahun yang lalu, galutta lebih 600 hekto. Lalu lebih 1000. Terkenal di situ. Tapi ini kan ada galukku, ini makan nih, kata rasa galutta. Bukan ada rasa sasi, alhamdulillah, promosi yang tinggi. Iya. Makanya aku makruh di mana, sama tidak ada, ya, makruh. Itu tetap tidak paling syukur Allah Ta'ala. Tapi saya di bawah, benena bawah, dia mau tidak memakai kata beneta. Salah itu. Aku yang ini mau dilarang. Kamu rasa beneta, boleh berarti. Kenapa dia mau bicara? Tuli pasangnya ibu Allah Ta'ala. Nasaba ada mana Puang Allah Ta'ala, iya lagi pakkitata na Puang Allah Ta'ala. Buktina, engka tau ipamellang matanna, ipakkita, 70 taung umurna, 60 taung ipakkita, 10 taung ipabuta Puang Allah Ta'ala. Itu maknanya apa? Kenal itu ini. Ini. Ada sini-sini. Engka tau 70 taung umurna, 60 taung jokka-jokka, 10 taung ipapeso Puang Allah Ta'ala. Alena makanya di sini-sini. Makanya ya, bukan lebih-lebih jadi kita kali ini bicara. Mesti meringankan Puang Allah Ta'ala. Iya. Artinya seakan-akan ini nasaba kita boleh. Wi acara to pasikolangi. Nasai. Itu kan coba cari perasaan ini. Ambo namu tau macam itu. Kedua. Kan ini gue biasa kata ini pakai acara to pasikolangi. Tama kene ini yang mau mandi macam. Ini yang lupa. Ambo namu masuk suami itu macam. Ini keliru. Pekko balena, bukan tadi ki makkeda, "Weh, accana na to pasikolangi," kan, alhamdulillah, assuani tu kasi melo doang ri Puangnge. Sujud tagabenni kan tu kasi melo doang ri Puang Allah Ta'ala, di sini yang kita, alhamdulillah, pamasena Puangnge. Weh, alhamdulillah, ini kita lupa buka ini, alhamdulillah, pamasena Puangnge. Iya, jadi nak pada kasi melo doang. Iya, kok Jadi musti tuli maringerrang itu tu mabbicara dipasanre ri Puang Allah Ta'ala, magi degaga rugitta ku Puang Allah Ta'ala punna iya. Saya yakin semua yang hadir, pura maneng itu maddencana, engka to jaji, engka to de napajaji Puang. Iya. Saya yakin semua pernah terjadi seperti itu. Makanya aja to mengingi belo ri Puang Allah Ta'ala, nasaba magi alena maneng tu. Warang-warangnge alena punna. Maderri silalona tauwe irita mappagicawa-cawa, alena metta to takkajanna sininna. Silalona tauwe irita to mappagicawa-cawa, alena metta terri maneng sininna. Iya, nengka tau pole Palu maccurita. Makkedai, aja lalo ga takkaburu-buru ko kairing lebbi-lebbi Puang. Aja ki ga talima-lima ka nasengnge. 40 ka tau monro Palu, sappa dalle, upattingka-tingka bolaku, welli upuji. Jadi, 40 tau naseng sappa dalle ko Palu, napattingka-tingka bolana, nelli napuji. Sekalinna kelo tanae. Lari massu pole bolana mabbentuk kose-kose. Iya. Lari massu, de nametta gilingi mite bolana, 5 menit naparaka Puang Allah Ta'ala tanae. Waktu datang tsunami. Tappa takkajenna ka naseng di makkeda ma, ya jogo pole Puang Allah Ta'ala, kue silalona. Ternyata tamani namana Puang Allah Ta'ala. Kita aja mau taliwa-liwa, contoh ini ku cantik tadi, ini ya, kayu ini cantik. Ya mungkin ini kecantikan bukan aja mau taliwa-liwa aja. Ya seperti orang mungkin pakai si mami lo botting sapo dan saya tidak level. Pertama dia yang si mami lo itu tuh yang cantik. Iya, naseng cantik ka. Tasale tu. Kancane itu cantik itu, makanya ko sibawa itu dia nama cantik, berarti ini kami nama cantik. Pada punya tu. Itu kan dia mau bicu, ko sibawa kata lupa. Ya, kalau cuma tak juga. Bapak lupa, Mak. Pada mi pegawai, iya pegawai. Iya, ko sibawa dulu. Kalau lain ya, hanya pegawai dia suruh. Kan begitu. Makanya semua ini adalah miliknya Allah. Iko kena ri Puang Allah Ta'ala cantik, pakai cantik, mappabarakka. Iya, sih? Iya, mungkin ada tadi, mungkin ada, iya, mungkin siapa. Kalau lo dia usim dulu, coba, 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 Ada juga percaya, tidak ada, Pak. Ini orang kata, wah, tidak boleh. Tidak boleh. Engka tu sebenarnya dia niat lebih-lebih ke Puang Allah Ta'ala, ada nang kali ini. Namun sampai sana lupa itu orang itu. Ini mau. Jadi, pada si bangun di biasa mau baru. Nah, kan lain kali. Ini mungkin ada. Ini bahaya. De naingerang sapi sana mati. De naingerang sapi sana sebenarnya pada-pada. Jangan. Inilah nantinya, Bapak Ibu yang hadir, yang menyebabkan karena munculnya kesombongan, maka Allah turunkan hal yang mungkin tidak kita inginkan. Iya, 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 maka yasengnge anu tongeng-tongeng matanre akkanna, atau diangkai simata napakkiara alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko ipahang makkeda ata ka, insya Allah, talolongi nasalamakengnge, tuli mappasanreng Puangnge, de napaja makkasiwiang, de napaja matturu, magi, nisseng makkeda ata di sini Puang Allah Ta'ala punya tongeng. Nah, iyana tu malebbi'na Nabitta e, terjadi asra bi abdihi lailan. Tapi magi ripallatang wenni Puang Nabitta. Magi ripallatang wenni, magi esso. Ini adalah ujian. Bennengngi esso nalaleng ripallaleng Nabitta, tapi bennengngi esso ripallaleng, tentu tau ini mateppe apa naita. Nah, sengaja Puang Allah Ta'ala diperjalankan hambanya pada malam hari, magi melo muji Puangnge atanna, niga teppa ri Nabitta ini. Misalnya sing lalo, misalnya pakai, boleh juga kita pakai kali ya, bisa sah. Kan begitu. Tapi ya, malam hari mappelani tai, neke melo kami nasepulani tau. Pekko cara masipulu tau. Mappelani jaga, iya masipulu tau, masipulani. Iya, ko itu rasa mita kau, iya mappelani tau. Kan ero Abu Jahal melo pasolangi Nabitta. Melo majai, makkeda matu ko nasuritani, pasti nasedia mateppe. Makkeda Abu Jahal, taroni iya mobbi tau. Peristiwa peringatan Isra Mi'raj pertama kali dilaksanakan. Niga kata ini Abu Jahal. Alena pura, lao mai, lao pura, engka mina pura mama, lao mai, 10 tau. Nah, iya tona tu ko kafir, ko ite, ko kafir, anu. Pada itu ko kafir sama apa mati, dia tu beda anu. Ya, ko ustaz sama mati, biasa dia ustaz hadir. Ini yang banyak hadir, banyak di kalangan Abu Jahal yang datang. Jadi pakai Abu Jahal, 10 ni tau kurang ni, bau ni, bau ni. Nah, bau ni kita. Tak bau kita lu tau. Engka to makkeda, iya ko Muhammad pauni, iya riasengnge Muhammad tau ri Ka'bah. Iya to termasuk Abu Bakar As-Siddiq. Yang penting Abu Bakar, wettunna pernah makkeda Abu Bakar, engka sahabat tau riaseng Muhammad, pole ri palawa, pole ri Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, ila Sidratil Muntaha, yang tolong dia lisu. Makkeda Abu Bakar, iya ko Muhammad pauni, itu pasti kebenarannya. Dia mau, dia kena mau cerita. Makanya Abu Bakar diberi gelar, digelarkan Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar yang pattongengi alena Nabi. Engka to mannuni makanya nappa terbelle, engka to setengah-tengah, antara percaya dan tidak. Kenapa? Itulah hikmahnya kenapa Rasulullah diperjalankan di malam hari, karena akan menjadi ujian pada umatnya Muhammad. Pada hamba. Nah, oke. Kalau memang gue, berarti nanti pulang makkeda, assempajang-sempajangki, engka tu neraka, engka suruga. Engka to makkeda itu mengapa dia satu. Engka to menerima makkeda, turun. Selleng. Sellengngi lagi maddua-dua. Menerima apa sellengngi pernah makkeda, assempajang-sempajang, Isa, ada niga mitai, selleng. Iya nengka sellengngi pernah makkeda, assempajang-sempajang, niga mitai, kafir. Ini perlu disampaikan, makanya itu istilah agama tak perlu berubah. Engka yaseng muslim, engka yaseng mukmin, engka yaseng muttaqi, tak begitu. Iya seng muslim, selleng belum tentu mateppe. Engka mateppe belum tentu minta, tak begitu. Iya selleng mateppe, iya nengka selleng, iya sempajang selleng mateppe. Tanampai ka, namo ka male. Iya nengka selleng sempajang selleng mateppe itu. Kegena pole selleng mateppe dena mitau. Jogirite batena massempajang luar biasa, tapi pole mabbalu nalanggo olana. Iya pole galungnge nalai wae nabalikai dulu dena kudangi. Tapi rajin massempajang, iya biasa selleng mateppe dena mitau. Kegana kaminang matanna kena muttaqin, orang yang bertakwa. Biasanya bertakwa tau manini, manini. Ini bisa bicara apa? Manini, misalnya manini, mamanya kere tu. Maksudnya, ini kalau nonton, ini. Ini, yang punya ciri-ciri itu makanya nonton. Yang masalah saya tulis saya ini kan di bawah. Jadi asal ini, ayah kamu nasal lauka, nama salah menyambung itu mulu. Tapi itu makmur. Kalau minasa menonton sekali nama calon itu sui, maka mereka jadi Jadi kumanini tau, misalnya makanya pasti ko makanya ko demi itu lah. Engka to manini, tadi masa, nah, maka kumanini. Ini kan dia masa ya. Jadi sering manini, ya melo massempajang. Naparessai ro wajinna melo pake. Biasa, oh, iya wajikku makanja ipake, magi, manessa pole anenna iya, iya lo pake massempajang. Oh, iyewe, ai, bangka kali, bisa makkeda aga Messenger. Ya? Oh, iyewe, ai, iya dipake. Maka se, pakennai nomor namu itu biasa, ada apa ya? Ai, iya tuh. Itu dipake, kan nomor. Begitu, biasanya ini, dia berada tellu, muslim, mu'min, muttaqin. Inna akramakum indallahi atqakum. Nah, itu kaminang menandakan di Allah Ta'ala, to engkai bertakwa, kita mandi. Ini lebih baik. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati, sini terutama lebih kita. Jadi, makkupa-kupa tu tau lain. Iya. Ini menjadi ujian nih. Oh, di Tuhan kenapa diperjalankan di malam hari? Seterusnya, perjalanannya di mana? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Apa maknanya ini? Engka pabbettuang makkeda, parellunna ripakanjaki assisumpungetta padatta rupa. Pura iyaro dari Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Ini biasa, apa artinya? Parelluna ripakanjaki assisumpungetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang memiliki selama Bapak Ibu, dua mau katakan ini, hablum minallah wa hablum minannas. Dua mau Bapak, bukan lagi. Biasa kali kalau iya makkeda, engka lagi marejjing dua. Iya. Hablum minallah, magampang ni, yang penting meloki. Wa hablum minannas, de marejjing ko meloki. Iya, marejjing. Yang penting selamat lima ya, pekerjaan yang pertama, hablum minallah. De'na cocok siwali, engka tau napakanjaki nasa sempajang, tapi melo sisalamana bali bolana, itu cocok. Manengka manengka itu tema beda jamaah, tapi sisalamana bali bolana. Bahaya, engka tau to sebenarnya. De'to sila sempajang tapi napakanjaki dari sipa'na. De'to na cocok ya. Oleh kami pandang, waktu ku makkuliah ku dipandang di UNI di Makassar, S2. Lisuna mangoto ka, mangoto, mangoto, sewa, sewa. Imunri ka tudang. Waktu itu mobil Panther. Itu mobil Panther mau, ya. Imunri aku ka tudang. Engka mana ibu-ibu, orang maccurita. Mungkin naseng naseng di, itu cuma perlu massempajang, yang penting makanjaki sipa'e. Yang pertama ni penumpangi, de pada pakuli, jadi dia naseng ini massempajang, aji, aji, pun makan. Naseng, dia naseng ini massempajang, tapi sipa'ku makanjaki. Laporan cerita mana bagi bola, maka dia naseng bagi bola, weh, di mana masih tapi makananna pappelleang, apa? Nappa si makkeda, kedua sebenarnya wi passapari, tapi naseng di makkeda sipatu. Makkeda passapari aku, ani, tosi ri. Tosi rapi, apa sebenarnya sih kata. Wih, ini liver. Cakkeruddu ka, tappamoto ka. Laku ni tadampoi ka, bilingi sini. Kau boleh kasih tahu ibu ni. Kalau mau tu bicik, dia bicik. Makanya, bilingi semalam ni ka. 40 tahun nak mabung ngaji. Dia kau beli makanya. Kamu paling dipakanjaki, ada yang massempajang. Ih, aku boleh makkeda, sebenarnya mana massempajang toki Pung Haji, de kacau kanjaki. Makanya biasa, apa kanjaki sibatta? Sebenarnya massempajang toki, doi, ka, musik. Tapi makanya, demi itu juga lah, mungkin massempajang. Ini waktu tinggal, lah, aku sholat mungkin. Engka mula ada di massempajang, tapi nomor sidi asli selleng. Engka matu massempajang. Gampang itu, asli selleng selama no. Masih dia kewajiban. Yang kedua, yang jadi massempajang gampang ni, ayo balik ada jangan terlalu. Kamu kan, kamu kan, kena anji kau jangan ni, ini kena kewajiban. Itu yang ini, dia kena kewajiban sempajang. Malah macai Puang Allah Ta'ala, ya pun kata dia, kamu sih, maksudnya. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, la mattama masigie. Tettong sibawa ini, makkeda imang, "Waladdallin." Aga naseng sidengnge? "Amin." Mecawe sideppe makkeda amin. Makkeda imang, makkeda massempajang. Niga sempajang? Itulah sebabnya orang gila itu tidak wajib baginya sholat. Jadi, anak-anak de' nakennai kewajiban lettu baligh. Tau jangeng lettu madising. Tau matinro lettu talinga. Jadi, ko engka tau jama sempajang matinro terruni. Contoh, engka matu ko wenni matinroi. Pura massempajang Isya matinroi. Wenni pemeng mani nappa talinga. Aja natasarai subuh, loro assara, magaribi aja tasarai. Mama, ini kagak buku. Jadi, sini teman-teman lebih hadirin. Ini penting bahwa ternyata de' nacocok tassiwali musti hablum minallah wa hablum minannas. Nasampeyangngi, kan itu ibarat disampaikan. Iya. De'ni sudah kaya, ya Allah. Rokok Allah. De' penting. Iya, ko engka makkeda marejjing sempajangnge, tania sempajang marejjing. Teppe'na manipi. Tania pangodiang mati. Iya, ko sempajangnge turu-turui. Pada nanya Ibu Haji lagi, makkeda, ternyata la rupa tau macawe pole pappajini bola. Mabbali bola masiji, pole to Mekka. De' upalani, inta Pak, Bu, engka mabali bola tappauwi, makkeda namuni tu massempajang, yang penting kalian sipai, adalah di mana di kembali, minta makan. Itu, apa kapan nak kembali, na tongengi, na tiba-tiba tere mati diri, bahaya. Itu membiarkan namanya maksiat. Musti mati ki, jadi kada kue tak kue, kada tak kue itu masih. Dia suruh itu. Makanya, namun itu masalah yang penting pekerjaan di sini salah. Iya, di pekerjaan dia bisa bayar yang udah sih pada itu. Di musti dua-duanya jalan. Hablum minallah wa hablum minannas. Sebenarnya, kalima sesuatu ini wajib ki. Kalima sesuatu. Dengar ibu. Engka selleng massempajang tabbekka duami sesso siwenni. Magariba Isya. Magi tassempajang loro ko di sipasa, nasaba jama-jamang ini, nisseng moto ko makkeda majjama ni. Aga bisa sempajang subuh itu, iya, aga to tau tareng appang sempajanna. Loro mi nassara magaribi Isya. Kemudian kami suruh appang sempajang ya Ustaz. Tapi biasa saya. Subuh ana sejudama. Iya naseng eppai ko mani masigi. Makkedaka, magi ditajammi subuh. Naseng mawana, aga mutangga sih, 10 mi sudah. Maka magi kita 10 apa kita lihat sih, tapi sini biasa Ustaz Muhammad. Apa naseng, ujaga naseng, mana yang Pak Jamaah, betul-betul Pak Jamaah naseng, jadi biasa tette 10 di sini, tette 10 di dua, tette 10 di dua, jadi naseng tette 10 di dua. Jadi makanya kami ini jauh hubungan, dia situasi dari sana mesti kali. Makanya itu bicara aku mau subuh. Kata di sini pun itu, aku ini, dia kata bila dia mana, dia mana. Ada yang mana? Ulang dia mana? Itu naseng. Yang jemaah Arab Cina, lima yang ada musibah. Ini rasa Ustaz, pekko cara aku, di motor subuh. Dia kata, "Apa kui? Kau yang mungkin, bukan dia kan? Kan motor sini. Biasa mungkin di mana yang belum motor subuh masih banyak." Naseng itu kan, iya, apa dia itu motor subuh? Jadi kami Pak Guru Meraji. Apa dia kan jangan di subuh, kalau sekarang berarti itu kalau contoh, yang kita bisa masih ini ya, subuh, aku 10 masih bisa masih subuh. Apa itu subuh bisa masih, oh, ternyata umure, oh, mau makan. Bisa masih. Tidak cek sama apalagi sampai subuh itu, apalagi mau ini lo masjid. Oh, subhanallah. Sampai di masjid, ya, kenapa dia mengaji itu? Asal sunnah di dulu, apa karena masjid. Yasengngi sholat sunnah tahiyatul masjid. Berapa? Dua rakaat. Purai matu patauwe, nah, massempajang sigi, engka yaseng rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Sempajang dua rakaat sebelum subuh. Subuh pun patauwe, qabliyah namanya. Sholat sunnah qabliyah. Sempajang sunnah sebelum subuh. Makkeda Nabitta, sempajang sunnah dua rakaat sebelum subuh, lebbi pi kanja'na naiya lino lise. Yaseng pi engka dua rakaat, naiya lino lise. Jadi, engka to pernah ditanya sama Ustaz, gua kemudian rasa caci. Dan kamu polisi itu kan, dua rakaat sebelum subuh. Makanya mana kayak aku ya, itu sih dibilang, nggak nyampe, ini lurus, sekarang ini jangan aku. Tapi siapakah yang melakukan? Makanya tabe, apa saja pahalanya menjanjikan, pasti tantangannya berat. Magi na mega appalang subuh, memang marejji jadi mega appalang. Pada itu di Mekah. Tantangan orang di Mekah dua. Kalau tidak panas dingin, tantangan. Kalau panas di Mekah, panas betul. Saya pernah mendapati 40 derajat Celcius. Panas. Pernah mendapat 45. Melo sitengnga. Iya, ini tantangannya. Paling itu tantangan itu kamu itu tidak akan hilang. Ya, begini macam itu yang mau, ya, mau apa, mau apa, mau macam itu, macam itu. Jadi, kamu lebih yang mau. Lebih ramai kalau lain, ya, lainnya. Coba. Jadi, tidak akan hilang. Mari, maka ini tantangannya, tahu betul Mekah. Karena Mekah itu pahalanya menjanjikan, makanya tantangannya berat dan bisa dibuktikan. Tapi, de' iya manenna tau lao ri tana Mekah, sukku-sukku ri jama'na. Lo mungkin kita. Kenapa? Alasannya apa? Panas. Apalagi dingin. Tapi gaji bono malenca. Nah, jamaah-jamaahku, Pak, yang ketemu, Pak, mendampingi jamaah ke tanah suci. Dua kali mendampingi jamaah umrah, satu kali mendampingi jamaah haji. Apa kerja saya? Membangunkan jamaah. Hei, nonton ni, sholat, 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 subuh. Apanya ke Makkah, kalau memang tak bisa bayar subuh, tette 3. De'na cocok pappi tau yang ke Makkah tu, Pak, iya ko pappi dia tak tahu, dia tak tahu. Jangan ke dalam masjid, pakarena lagi masjid, ubah ko ke tonroi. De'na maelo kampotta, mukka lebbi tottama, maka lo murungi. Apa mati? Magari apa pami tau? Umur dina suwe, engka kampong pole maccarama. Matti mana ero jamaah yolo, iya ko naseng ustaz e marejjing itu sudah apa naseng mangita to. Namo naseng mangita to subuh. Tau marejjing subuh, namo mangita to. Nih. Aga tantanganna? Magi de' unamakuna to subuh naseng ustaz. Waktu tinroi. Waktu istirahat, waktu sikaropa. Bahaya. Orang subuh sikaropa tu. Oh, lebih. Oh, lebih bersedia subuh apa sikaropa. Itu tantangan. Makanya di Mekah itu tidak akan hilang. Berapa pahala orang di Mekah? Ini pun dengan agama. Sekali orang sholat di Masjidil Haram, ciceng massempajang di Masjidil Haram, 100 paseddu ko kamputta nappa pada pada. Siapa tu umurta tuli rate, rate 100 massempajang. Ciceng jokka Masjidil Haram di Mekah, 100 paseddu ko Masjidil, de' matawa Madinah. Di Madinah, sekali sholat di Masjid Nabawi, Masjid Nabi, di Madinah, 10 paseddu kamputta nappa pada pada. Karena pahalanya menjanjikan, maka tantangannya berat. Iyatu yang pengen ibu to megai bina, namakanja pahalana, de naola uleng-uleng menre umrah. Ih, to mega ibina, namakanja pahalana, de naola uleng-uleng menre umrah. Tapi melo ka berarti, boleh berarti kampungku. Makkeda, masero lebbi itu bantu to peddi e, naiya menre umrah makkoli-koli. Ingat. Ulangi memang, masero lebbi tulungngi tau peddi e, naiya menre umrah makkoli-koli. Jadi makkoli-koli, purani siseng dua katellu. Ada sibali bolata, tadi mana beda sapo. Mari. Itu kan ada macamnya, Ustaz. Macamnya kan? Saya menyetorkan, ya. Mestorka wettuero tahun 2013. Mestorka tu haji 2013. Makkeda pegawainya Kandep, Departemen Agama, "Ustaz, mattajeng 25 tahun." Oke, kamar oke, Pak, kalau mendaftar ke Sidrap, mattajeng 45 tahun. Sidrap sekarang. 45 tahun. Yo, oke, makkeda sekitar 20 tahun, Ustaz, 25 tahun, kalau ini, kurang lebih 25 tahun ini. Ternyata saya sudah diberangkatkan orang tahun 2010, menre umrah gratis. Tahun 2014, alhamdulillah, menre sika mendampingi jamaah gratis lagi. Tahun 2015, diberangkatkan lagi mendampingi jamaah haji juga anugerah, anugerah gratis. Haji ketemu ni semuanya anugerah, ni? Pammasena Puangnge. Ketemu ka. Jadi, lisu ka mappikiri, makkeda, "Alhamdulillah, syukur na ketemu ni, yo punya terima kasih." Pura apa na mendaftar? Saya tarik uangku di Depak. Makanya pegawai Depak, "Mari, Ustaz, de, berapa kali guru kasih malam ini, de, kita dalam." Saya tarik uang saya, kubawangi guru, guru tak pendek di umrah. Sempat menangis. Mana kemampuan saya ini sini. Syukur karena apa saya dapat manfaat? Pasti. Tidak boleh nih. Mau kasih putus satu, saya kasih masih ada lo karena kami lumrah. Ini kamu, kamu sedih, tapi tidak boleh. Ada nih. Ini namanya sabar. Makanya saya sampaikan jamaah, aja mau itu minum. Itu. Lalu di makan, ada turun di sini minum bawang dari jamaahku, "Hei, saya tiga kali berangkat, bukan uang saya." Ini yang dari Makkah, ternyata dia berangkat. Iya, saya tidak pernah sangka, Pak, sampai hari ini tidak pernah saya bayangkan kalau saya bisa menginjakkan kaki tiga kali di Tanah Suci. Tapi Puang Allah Ta'ala makkatenni kuncina, alena mata mereka jadi. Coba, ini coba tahu, emak-emak, ini kan mimpin kita, Ustaz, ayo, engka anakta pammasena Puangnge, wedding jaji eppota pammasena Puangnge. Saya selalu teringat bahasa ibu saya, "Nak, tennapodo riki dalle Puang ini, ini, Makkah." Saya bilang, "Amin." Dan alhamdulillah, tahun 2010, saya berangkatkan ibu saya ke Tanah Suci melalui dengan haji, apa namanya, plus. Tidak ada kebetulan, Bu. Pak Guru bilang, Bu, di mana dikasih hijrah, nanti mau kami bilang, nanti mau kami Mekah. Pak Guru bilang, Pak, di mana dikasih hijrah, dia mau kami terima pun cara. Tapi coba yakin, Pak, insya Allah, kamu tuh Pak Guru bilang, Pak, si Guru, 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 beri jalan, mati pendek, Pak, beri orang tuh. Itu, saya teringat tahun 2010, lebih 200 imam ipenre umrah. Siapa yang berangkatnya? Bupati Sidrap waktu itu. Namanya Haji Rusdi Masse. Lebih 200, saya sendiri, siapa yang melakukan? Ustaz, sudah pernah ke Tanah Suci? Dia pernah ke Bupati itu, jadi naik tapi jemaah. Alhamdulillah berangkat. Ini kok pakai dia di sini? 2014, lo ka mabbere jama, bukanni tomatoae massu ka pole masigi, bukanni lisu. Magi nengka ero tau makkutana terus, di dalam masigi, nigi ro nanya ro, anak-anak, masih anak-anak. Ini, ini, anak-anak. Ustaz, yo, nasabari. Jadi maccarama tu naseng. Kali ini ko pede ni lamona. Alena nomoro na yang mana? Lalu nomorku, lattu Jeddah, mattelpongi. Ini biasa musalumang, saya sekarang di Jeddah. Wah, saya itu tuju, Khadijah, tahu Jeddah. Ini itu asli, ini di mana bawa jamaah umrah ya, 2014. Iya, maka insya Allah tahun ini. Waktu itu saya berangkat umrah mendampingi jamaah, maka itu umrah. Tahun 2015, paling hebat lagi dan ajaib. Aneh. Siminggu ni melona mende tau di Mekah, Ustaz, Anda berangkat mendampingi jamaah haji plus. Alhamdulillah. Tahun 2015. Pamasih Puang Allah Ta'ala, engka baca-bacana, engka. Iya, ko engka melo marommo na kenya ke Mekah, baca iya. Aga ro, muncul ni. Ya Allah, ya Hu. Ya Allah. Ya Allah, ya Hu. Okina, ya Allah, ya Huwa. Iya ko puraki massempajang subuh, tabaca iyaro kasiratu. Tapi ada napi siminggu, tapi ya, enggak. Coba saya terus. Saya dapatkan di salah satu buku, ya, berkas ini, maka siapa yang membaca dimudahkan. Dan itu yang saya amalkan. Saya ketemu orang di Rappang, pakai Ustaz, engka itu baca-baca di toko, ini Makkah, ero jadi berapa yang ini, berangkat. Karena kalau mulai, maka ya Allah ya Hu, tadi bilang saya sudah makan itu. Maka mak saya sudah makan itu. Ini kalau kurang ya, kurang ya, kurang apa makan? Ini kurang ya, ke sana, ini kurang makan. Kasih kurang, beli aku. Nilai ngerti sinasanya itu. Maka itu naik kena bulu ke segala tunggu lah, alhamdulillah. Setelah itu saya tiga kali sampai sekarang ini. Ada yang ngajak saya, saya bilang, ya, lo kerja. Jadi, juga ini, mereka Pak Guru Jalangkote, Pak. Pak Guru Jalangkote, oh, pemerintah ini makan. Oh, cepat tuh, ada polisi. Kuperangi Pak Kampung makan ini ketika komunikasi kurangi. Maka kena jadi itu Ustaz tahu ada polisi, saya menteri maka Pak Guru Jalangkote. Maka ada polisi. Nah, saya anu mereka, oh, Jakarta Jenderal. Iya, pindah Mekah. Nah, perintah polisi yang Makassar. Jemput tante saya di Amerika pakai mobil polisi. Dia pakai Puang Allah Ta'ala. Jadi, mau betul. Sekarang ini selalu ada perubahan, penambahan kuota. Maka sekarang ini tidak dibatasi umur yang berangkat ke Mekah. Itu sudah selalu. Ini semua betul, boleh dikaji matu, boleh si pemimpinnya, dari si pegawai, boleh dikaji matu, pemerintah Arab Saudi mengatakan Indonesia tambah sekian kuota, boleh dikaji matanya 25 informasi, 10 juta matanya. Bisa saja karena Allah. Jadi intinya, lisu kapemeng, pakai laleng sempajatta, de' naga pada barakka tu ilolongeng ko sempajatta. Namun ini lo pada tarima Puang contohna, iya mi lo pada tarima Puang ko sempajang, Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Arupa isa terpakai dulu di antara sulit, ya itu dia tarima Puang luar biasa. Rabbighfirli, tampaikan Puang. Warhamni, amaseika Puang, wajburni, tutupi kekuranganku ya Allah, warfa'ni, patarakka kasi Puang, warzuqni, dallekku Puang, wahdini, petunjukka Puang, wa'afini, arenga disi-disi Puang, wa'fu anni, taddampengka Puang. Arupa isa. Luar biasa. Makanya kita singkat, nigi-nigi to pakanjaki sempajanna, ipakanjaki pakkalimanna Puang. Silakan. Saya supaya tahu, sebenarnya tambah ini, tambah dengan salat duha, walaupun dua rakaat. Saya ini mana-mana ceramah sampaikan orang. Yang mau itu sampai jadi motor nih, tapi sampai terakhir, sampai duha. Dua rakaat ya Allah, kuli, tetangga tinggal di rumah. Siapa yang salat duha di sini? Ya apa? Malu. Pammulai wajib, ada yang mati ini, ada pi. Dia cuma ini. Malaikat Allah. Dewa pula Ustaz, iya makampang ita. Tuhan Allah. Wedding, wedding. Iya, wedding. Assalamualaikum. Tuhan. Apa buku-bukuna? Aga tappa? Engka biasa tadi makkeda, "Aga ni kaminang makanja buku-bukuna ko wassempajangki." Makkeda mana aga tappa? Naseng Allah ini apa lagi itu? Apa dia kamu orang apa itu? Sini apa lagi? Ada apa itu? Sini apa lagi? Apa lagi? Itu apa lagi? Apa tappa? Wallah, iya tu. Namun dia buku-bukuna, mau Fatihah rakaat pertama, Fatihah rakaat kedua. Itu bisa, ini bisa dibaca dulu, itu bisa baca sujud. Ada yang penting, rukuk, bisa sujud. Sunnah itu baca-baca rukuk, sunnah dibaca sujud, sunnah dibaca takbiratul ihram. Yang penting setiap rakaat tidak apa baca sujud Fatihah. Ada bahasa Fatihah. Ya, dan insya Allah orang yang banyak sujudnya, maka dia adalah orang yang banyak bersyukur kepada Allah. Orang yang banyak bersyukur kepada Allah pasti diberikan banyak rezeki oleh Allah. Silakan coba. Yang terakhir, ada tosi dipakanjaki sempajangnge na degaga penulari. Jadi maruke aja kampung di Munde. Di semua posisi salah di penulata, makura dalletta, mate dalle, engka anak-anak darah, di sana di penulata, dia minta mau lalo. Apa itu kamu tuh mati? Ini matteru, matteru makkutana, boleh, boleh toh? Kayaknya perlu dulu ya, ini boleh, boleh atau sih. Woi, ada lagi nanti. Bagus. Ini ada yang itu, boleh, boleh. Nanti sih aku sini. Kayaknya itu kan, mungkin yang mau kita kenal boleh, boleh. Oke, ya. Oke, magi itu kan, ini perlu lagi di sini, kan. Wih, ada kasih. Magi, ada, nah. Magi memang ini, magi kita sapa. Jadi, itu na, ya, penting na semani, itu makkeda makko apa, tolong deh, ini. Itu bahasa ini, kemana? Itu kemana? Bisa ini, makanya macam sifat tu tadi, mobil tadi, ini kan buat itu sifat dia berarti. Tadi ini, degaga bubuang itu sifat jae barakai mati, namun tu majae sifatnya, itu sifatnya. Itu biasa. Dia bilang ketika tau tadi mana? Wih, masih rumah lu itu. Maka mana sama aku pemain? Mati itu dah sekali, makanya ada, mau kasih tetengi. Begini, mungkin mau tuh ini. Tapi yang mana ada cocok ini, ada apa? Ternyata itu sifat jae, misalnya, dia dah cuci barakai. Iya. Api lagi kering, semua orang tope. Dua itu malah dia perhatikan kalau orang tope, penjahat itu si baba. Terus kan? Nah, iya, kalau ini dia penjahat, bagaimana reaksi penonton? Wih, senang. Itu reaksi penonton ketika melihat orang penjahat. Tapi lalu kita makanya, lari, lari. Kalau mau jadi salah, apa ini? Banyak orang ya. Ternyata tapi bukan berarti makanya dia itu mencari sifat tak mana pun pilih, mampu turun kiri-kiri nanti minta ki pada kiri-kiri tapi dia jahat. Ini sebenarnya contoh. Tapi coba kayak mau pakai sifat tak, melorong kita selama, melorong kita malicin, melorong kita muka, pakanjaki sifat. Jadi, ini dulu, betul ini? Makanya hubungan dari Puangnge, makanya itu hubungan kepada hubungan asal maka kata ini. Demikian, karena kita tak bersalah, mari kita selalu berdoa kepada Allah supaya kita selalu dituntun oleh Allah menjadi orang yang baik selama dunia akhirat, insya Allah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal hamdu. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله.